E rapport ta kla, ta wardando riba advies. E ta un constatering, e ta nan a constata riba cinco puntonan cu e trahadornan a trece dilanti. Ta uno di nan tabata e rechttrekking cu nan ta para riba cu nan mester wordo paga alrededor di un suma di 3 miyon florin. Saba ta bisa cu gobierno no a paga e fondonan aki y tur departamento di gobierno ta mustra mi cu e fondonan aki a wordo paga caba. Y es mas, tin cartanan cu ta indica cu si abo como minister bay dicidi di riba bo mes bay paga e fondonan aki, abo ta personalmente responsabel pasobra e fondonan aki a wordo duna caba na Saba y nan a wordo usa pa otro proposito. Tabata tin e VU-regeling, tabata un di otro puntonan, zak en kleedgeld, tur esakinan ta cinco punto e stukkenonderzoek a wordo conduci. Despues cu esaki tabata cla, si mi no ta hera, ta 14 di januari, esaki a wordo entrega cu aprobacion di e register accountant cu a conduci e stukkenonderzoek na DWIZ, CAD y Directie Financiën pa nan por brinda un advies riba esaki. Nan a brinda gobierno advies y e advies aki ta papia duidelijk cu tabata tin mal maneho di e fondonan. Y esey ta loke nos ke trece claridad riba nan pa esaki el a wordo haci den pasado, el a wor ki nan ban cuminsa con nos ta bay atende cu e fondonan cu gobierno ta duna wordo usa pa e proposito cu nan ta wordo duna. Y esey ta e discusion. Ningun momento ta discusion cu gobierno no kier verpleeghuis, esey nan, esey ningun momento ta discusion, pero esey ta e manera di hiba politica y crea incertidumbre cerca e trahadornan y cerca e patiëntnan, pa asina cu nan no yega na solucionnan concreto.